Shvngbe gaq svng pà mvrà pǿì we pèmènvm chvngmaq dèni tashìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 11 ciq kèní 19 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shànshér we Vpèá, ngàní pè nø tiqlùng íshà dø angmaq gø tiqlùng wa ílv́m rvt nàí ngà svng vzíshaq nàjó nònggùn bø̀ng taqkèní angmaq kaq èrøqò. Ngà nø nàí ngà svng èzǿngà rì nvng tiqdø a lì dvgvp nàí ngà svng èzǿngà we nà bø̀ng taqkèní angmaq svng roq bǿngà. Shànshér kàru kà dvhømlv́m dvpvt vmv́nglv́m cè pè angwa mø̀í nìnø angmaq tiq gǿ gø màmvng dø ngàí gal bǿngà. Vkvt ngà nø nà yv́ng svng long lunge. Rvgaq tø̀mø shini vl dvgvp yadv́ng pv̀n ngàí shø̀n bǿngà we nø ngà dvbø̀ng nøt angmaq vdùng taq dv̀nzønglv́m dvpvt íe. Nà mòngkà nø ngàí angmaq svng zǿng bǿngà. Ngà nø rvgaqò mv-ǿngà dø tiqdvchá angmaq gø rvgaqò mø̀í rvt rvgaq nø angmaq svng shvngōshìe. Nàí angmaq svng rvgaq tø̀m kèní lùlv́m dvpvt ngà mvrøt mvgvm pè wepè wv̄r taqkèní angmaq svng gallv́m dvpvt mv̀ng røtne. Ngà nø rvgaqò mv-ǿngà dø tiqdvchá angmaq gø rvgaqò mø̀í. Nà døng lòngkà taqkèní angmaq svng dèshèrò. Kadø íe wani nà mòngkà nø døng lùng íe. Nàí ngà rvgaq tø̀m svng dèzv́r dakngà døni ngàí gø angmaq kaq rvgaq tø̀m svng dvzv́r bǿngà. Angmaq nø døng lùng dvpvt shànshér dø shvgaq we lúnlv́m rvt ngà gø nà dvpvt shànshér dø shvgaqshø̀nge. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngsvròng laq tuq daq.